Ma chère amie, ma douce sœur de chemin, pose un instant ton fardeau. Viens t'asseoir près de moi, dans la chaleur de cette cuisine qui sent bon la cannelle, le thé fumant et le réconfort des foyers anciens. Sens-tu la tiédeur de cette tasse entre tes mains? Laisse cette chaleur infuser tes doigts, puis remonter doucement le long de tes bras, traverser tes épaules souvent trop tendues, pour enfin venir bercer ton cœur. Ce cœur qui a tant supporté, qui a battu la chamade sous la peur, qui cesse de serrer sous l'insulte et qui se sent peut-être un peu essoufflé, un peu flétri aujourd'hui. Je sais cette fatigue immense, cette lassitude qui ne guérit pas avec une simple nuit de sommeil. C'est la fatigue de l'âme, celle qui vient de cette lutte invisible, de ce bruit constant dans ta tête, de cette impression de marcher sur des œufs, chaque seconde, chaque minute, de peur de déclencher l'orage. Je connais ce silence lourd qui pèse sur tes épaules après une scène, et cette culpabilité que l'on t'a injectée goutte à goutte, comme un poison lent, jusqu'à ce que tu oublies la couleur de tes propres yeux, jusqu'à ce que tu doutes de tes propres souvenirs. Écoute-moi bien, car ce que je vais te dire est le premier pas vers ta libération. Ce que tu ressens est juste. Ta douleur n'est-ce pas une erreur de jugement? Ton épuisement n'est-ce pas une preuve de faiblesse ou d'incapacité? Cesse le cri de ton être profond, le cri de ton âme qui réclame de revenir à la maison, à l'intérieur de toi-même, là où personne n'a le droit de pénétrer sans ton invitation. Imagine ce brouillard mental qui commence enfin à se dissiper, laissant apparaître les contours d'une terre ferme que tu croyais avoir perdue à jamais. Nous ne sommes pas ici pour mener une guerre frontale, car la guerre, même quand on la gagne, épuise la lumière et laisse des ruines derrière elle. Nous sommes ici pour une révolution plus douce et plus puissante, pour que tu retrouves ton trône, que tu redresses ton dos et que tu rallumes une à une les lampes de ton château intérieur que l'autre a tenté d'éteindre. Ensemble, nous allons explorer 7 clés fondamentales, 7 souffles de liberté pour désarmer celui qui tente de voler ta paix. Nous n'allons pas changer l'autre, car on ne change pas le vent, mais nous allons construire un navire si solide que même la plus forte tempête ne pourra plus te faire chavirer. Imagine la coque de ce navire, faite d'un bois ancien et imputrescible, verni par ton expérience et ta sagesse. Chaque coup de vent ne fera que te porter plus loin vers ton propre destin. Imagine que les mots de l'autre, ses critiques acerbes, ses projections sombres, ne sont que des nuages noirs chargés d'une électricité qui ne t'appartient pas. Toi, tu es la montagne. Une montagne ancienne, majestueuse, enracinée jusqu'au centre de la terre. Le nuage peut gronder, il peut déverser sa pluie acide, il peut cacher le soleil un moment, mais il ne peut pas ébranler la pierre. Aujourd'hui, je veux t'apprendre à rester montagne. Si tu es encore lié à cette personne, par les liens du sang, du contrat ou de la vie, ces mots seront tes boucliers de soie. Ils sont légers à porter, mais impénétrables. Ils ne provoquent pas, ils n'insultent pas, ils apaisent simplement ton système nerveux qui est resté trop longtemps en état d'alerte, comme un soldat qui aurait oublié comment déposer les armes. Sens tes muscles se relâcher, sens ton souffle devenir plus profond, plus calme, comme le rythme des marées. La première clé est d'une simplicité désarmante. C'est la reconnaissance de sa propre perception sans entrer dans l'arène. S'il te lance une flèche empoisonnée, t'accusant d'être égoïste parce que tu as pris 10 minutes pour lire un livre ou responsable de son propre échec professionnel, respire. Ne cherche pas les preuves du contraire. Ne sors pas les dossiers de tout ce que tu as fait pour lui. Ne lui rappelle pas les sacrifices, les nuits blanches ou les compromis. Regarde-le avec cette compassion distante que l'on a pour un enfant qui fait une colère parce qu'il ne sait pas gérer ses émotions, et dis simplement, avec une voix calme et posée, « C'est dommage que tu le vois ainsi » ou « C'est triste que tu ressentes les choses de cette manière ». Si l'attaque est plus précise, s'il dit par exemple, « Tu ne m'écoutes jamais, tu ne penses qu'à toi, ne réponds pas par c'est faux, hier j'ai fait ceci pour toi ». Réponds plutôt, « C'est ton point de vue et je l'entends ». Vois-tu la magie de ces mots? Tu ne confirmes pas sa version. Tu ne dis pas qu'il a raison, mais tu ne luttes pas non plus. Tu restes sur ton propre rivage, les pieds au sec. En disant cela, tu lui rends sa perception comme un objet qui ne t'appartient pas. C'est son monde intérieur tourmenté, son miroir déformant, sa propre météo intérieure. Ce n'est pas ta vérité. En restant dans cette posture, tu protèges ton énergie vitale,
cette sève précieuse qui te permet de fleurir. Tu ne te vides plus à essayer de convaincre quelqu'un qui a déjà décidé, par avance, de ne pas comprendre. La justification est une prison aux barreaux invisibles. Chaque fois que tu t'expliques, tu rajoutes un verrou. En cessant de t'expliquer, tu brises les chaînes. La deuxième clé consiste à dire avec une sérénité royale: j'accepte ta perception de moi. Au début, je le sais, cela semble insupportable. Ton cœur crie au mensonge, tes tripes se nouent car tu veux hurler. Mais ce n'est pas moi. Je ne suis pas cette personne cruelle ou incompétente que tu décris. Tu as envie de sortir les messages, les preuves, de prendre des témoins à partie pour dire: regardez, il ment, mais le secret de la liberté est là. Le narcissique, le manipulateur se nourrit de ta résistance. Ta colère est son festin, tes larmes sont son nectar. Il cherche la réaction, n'importe laquelle, pour se sentir puissant. Si tu acceptes, non pas la vérité de ses dires, mais le fait qu'il possède cette image déformée, tu lui enlèves son carburant. S'il te traite de folle ou de déséquilibrée, dis-toi intérieurement: dans son monde, je suis ainsi, et c'est son droit d'être dans l'erreur. Extérieurement, dis simplement: j'accepte que ce soit là l'image que tu as de moi. C'est comme si tu disais: tu as le droit de penser que je suis le méchant de ton histoire si cela t'aide à supporter ta propre vie. Cela n'a aucun impact sur la réalité de qui je suis dans mon cœur. Tu deviens alors insaisissable, comme l'eau qui glisse entre les doigts, comme le vent que l'on ne peut emprisonner dans une cage. Tu n'es plus une cible, car tu as déplacé le centre de ta gravité. Imagine un instant, ma chère sœur, nous avons un rêve pour notre petit cercle. Réunir 1000 âmes bienveillantes, 1000 cœurs qui battent à l'unisson, une armée de douceur qui se soutient dans l'ombre pour mieux briller dans la lumière. C'est un espace d'entraide, totalement gratuit, né de la volonté de ne plus jamais laisser une femme seule face à son bourreau. Ton abonnement, ton soutien, c'est une pierre à cet édifice, un geste précieux qui nous donne des ailes pour continuer à porter ces messages. Ensemble, nous sommes une forêt, et aucun vent ne peut abattre une forêt. Nous partageons nos astuces, nos moments de faiblesse et nos grandes victoires. Merci d'être là, merci d'être toi. La troisième clé est un acte d'humilité et de puissance. Je n'ai pas le droit de contrôler la façon dont tu me perçois. C'est une libération spirituelle. Cesse de reconnaître que l'autre est un univers à part, avec ses propres trous noirs, ses propres débris d'étoiles et ses limites infranchissables. Tu as peut-être passé des années à essayer de sculpter une image de toi qui lui plairait, à polir tes angles, à étouffer tes éclats de rire trop bruyants ou tes opinions trop tranchées. Tu ne peux pas forcer un aveugle à voir les couleurs du couchant, ni quelqu'un dont le cœur est verrouillé de l'intérieur à voir ta lumière. En prononçant ces mots, tu te libères d'une responsabilité qui n'a jamais été la tienne. Tu n'es pas la gardienne de sa conscience. Tu n'es pas le miroir dans lequel il doit se trouver beau. Tu traces une ligne de lumière. De son côté, ses jugements, ses colères, ses projections, ses attentes démesurées, du tien, ta paix, ta dignité et ton amour propre. Tu n'as plus à porter son sac à dos rempli de pierres. Pose-le par terre. Laisse-le là, au bord du chemin. Il ne t'appartient pas. Sens la légèreté immédiate dans ta nuque et tes lombaires quand tu décides enfin de ne plus être l'architecte de son opinion. La quatrième clé est un point de non-retour salutaire. Bien, je dois accepter que tu vois les choses ainsi. Cesse le point final net et précis d'une discussion stérile. Cesse le moment où tu décides que ton énergie, ton temps, ton souffle sont trop précieux pour être gaspillés dans un puits sans fond. Le narcissique cherche le conflit car le conflit est un lien. Une manière de rester accroché à toi, de pomper ta vitalité. Il adore les débats circulaires qui durent des heures et te laissent t'épuiser au petit matin. En coupant court avec cette phrase, tu fermes la porte avec une fermeté tranquille. Cesse le deuil nécessaire, parfois douloureux mais ô combien libérateur, de l'espoir qu'il comprenne un jour, qu'il s'excuse un jour, qu'il change un jour. Cesse d'accepter que pour lui, la réalité est un outil de manipulation et non un terrain de rencontre. Derrière cette porte que tu viens de fermer, il y a un espace immense, un jardin secret où tu vas réapprendre à rire, à chanter sous la douche, à danser sans raison, sans le regard pesant et critique d'un juge autoproclamé. Imagine ce jardin, les fleurs y poussent sans qu'on leur demande d'être parfaites, les arbres y murmurent des secrets de liberté. La cinquième clé est vitale pour ton âme. Ta culpabilité n'est-ce pas ma responsabilité? Cesse le retour définitif à l'envoyeur. Pendant des années, peut-être, tu as porté ces échecs, ces frustrations,
ses colères noires, en croyant que si tu étais plus parfaite, plus effacée, plus servile, il serait enfin apaisé. S'il ratait un entretien, c'était parce que tu l'avais stressé. S'il était de mauvaise humeur, c'était parce que la maison n'était pas assez calme. Mais le bonheur d'un autre est son propre chantier, sa propre responsabilité. Tu es responsable de ta propre joie, de la façon dont tu traites ton corps, ce temple sacré, et de la clarté de ton esprit. En rendant sa culpabilité à l'autre, tu allèges tes épaules de ce poids qui te faisait courber l'échine. La vie ne t'a pas créé pour être un bouclier humain contre les orages d'un autre, ni pour être l'éponge qui absorbe sa noirceur. Tu es né pour rayonner. Imagine-toi en train de lui rendre un à un les paquets de reproches qu'il t'a offerts. Fais-le avec politesse. Ceci est à toi, je ne peux plus le garder chez moi. La 6e clé est celle du silence protecteur. Parfois, la meilleure réponse est l'absence de réponse. Ce n'est pas un silence de boudage ou de manipulation, ce que l'on appelle le traitement de faveur dans le monde de l'abus. C'est un silence de dignité. Cesse le silence qui dit « Ma paix est plus importante que ton besoin de drame. Mon silence est mon sanctuaire. » Cesse un silence de reine qui impose le respect sans dire un mot, car il signifie que tu n'es plus jouable. Tu n'es plus une pièce sur son échiquier. Dans ce silence, tu entendras à nouveau la voix de ton intuition, ce murmure doux que l'on étouffe depuis trop longtemps et qui te dira combien tu es précieuse, combien tu es aimée par l'univers. Apprends à savourer ce silence. Il n'est pas vide, il est plein de ta propre présence. Cesse dans ce calme que tu peux enfin entendre tes propres désirs. Qu'est-ce que j'aime manger? Quelle musique me fait vibrer? Où ai-je envie d'aller demain? La 7e clé est celle de l'auto-validation absolue. N'attends plus jamais qu'il te donne sa permission pour exister. N'attends plus qu'il reconnaisse ta valeur pour te sentir valable. Il ne le fera jamais, car ta dévalorisation est son seul moyen de se sentir supérieur. Dis-le toi à toi-même chaque matin devant ton miroir en regardant bien au fond de tes propres yeux. Regarde au-delà de la fatigue, cherche la petite étincelle qui est toujours là, intacte. Chaque soir, fais la liste de tes victoires silencieuses. Aujourd'hui, j'ai protégé mon cœur. Aujourd'hui, je n'ai pas répondu à l'attaque. Aujourd'hui, j'ai souri à une fleur. Aujourd'hui, j'ai choisi de me préparer un bon repas. Cette validation interne est un socle de diamant que personne, absolument personne, ne peut briser. Deviens ton propre meilleur ami, ton propre protecteur, ton propre amant. Célèbre tes progrès, aussi infimes soient-ils. Un jour sans pleurer, une heure sans penser à lui, une minute de rire franc. Tout cela compte. Ce chemin de retour vers soi est parsemé de cailloux pointus, je le sais. Il y a des jours où tu te sentiras forte comme un chêne, et des jours où tu te sentiras fragile comme une aile de papillon. Ne sois pas trop dur avec toi-même si tu trébuches, si tu retombes dans le piège de la justification, ou si tu te surprends à chercher encore son approbation. La guérison n'est pas une ligne droite, c'est une danse. L'univers conspire en faveur de ceux qui cherchent l'amour de soi. Tu n'es jamais seul. Même dans le silence de ta chambre, une force invisible, une lignée de femmes courageuses qui t'ont précédé, te soutient et te porte. Elles murmurent à ton oreille. Continue, tu y es presque, la lumière est juste là. Garde ces 4 talismans dans ta poche comme des pierres précieuses. Premièrement, ton espace intérieur est un sanctuaire sacré. Personne n'a le droit d'y entrer avec des chaussures sales. Dire non à l'irrespect est le plus grand témoignage d'amour que tu puisses t'offrir. Imagine une barrière de lumière dorée tout autour de toi. Seuls ceux qui apportent la paix peuvent la franchir. Deuxièmement, écoute les murmures de ton corps. Ton corps ne ment jamais. S'il se serre, si ta gorge se noue, si ton estomac se tord, c'est ton intuition qui te guide. C'est ton système de sécurité qui te prévient de t'éloigner des voleurs d'énergie. Apprends à décoder ces signaux. Une fatigue soudaine en présence de quelqu'un est souvent un avertissement. Troisièmement, la guérison est une spirale de lumière. Parfois tu as l'impression de revenir en arrière, mais en réalité, tu passes au-dessus de l'ancienne blessure avec une nouvelle perspective, un cran plus haut. Sois patiente avec tes cicatrices. Elles sont les marques de ta résilience, les preuves que tu as survécu à ce qui était censé te briser. Elles sont comme les jointures d'or sur une poterie brisée, le kintsugi. Elles te rendent plus belle et plus forte. Quatrièmement, tu es la seule souveraine de ton existence. Reprends possession de tes rêves, même les plus petits, ceux que tu as enfouis sous le tapis pour ne pas faire d'ombre ou pour ne pas déplaire.
Quel était ce projet de dessin? Cette envie d'apprendre une langue? Ce désir de voyager? Ressors-les, dépoussière-les et donne-leur vie. Sens-tu comme l'air est plus léger autour de toi maintenant? Tu es une femme magnifique, une œuvre d'art en perpétuelle création. Ne laisse personne, sous aucun prétexte, éteindre la flamme qui danse au fond de tes yeux. Regarde-toi dans le miroir ce soir, non pas pour chercher tes défauts ou les traces du temps, mais pour saluer la guerrière de lumière qui s'y reflète. Dis-lui, je suis fier de toi, je suis désolé de t'avoir fait attendre si longtemps, mais je suis là maintenant, et je ne te lâcherai plus jamais la main. Tu as traversé des tempêtes dont certains ne soupçonnent même pas l'existence. Tu as navigué dans des eaux sombres et glacées, et tu es toujours là, debout, prête à t'aimer. C'est le début d'un nouveau chapitre, le tome 2 de ta vie, où tu n'es plus un personnage secondaire, mais l'héroïne absolue, celle qui décide de l'intrigue et de la fin. Imagine les couleurs de la couverture de ce nouveau livre, du bleu azur, de l'or, du blanc pur. Dans le silence de ton âme, il existe un lieu de paix parfaite où tout est déjà guéri. Chaque mot que nous partageons ici est un caillou blanc déposé sur le chemin qui te ramène à ce lieu. La beauté de ton âme est un trésor inaltérable. Elle peut être recouverte de poussière par les années de maltraitance, mais elle ne peut pas être détruite. Aujourd'hui, tu as repris ton sceptre. C'est une renaissance, un printemps qui commence au milieu de l'hiver le plus rude. Sans la sève montée en toi, sans la vie qui pousse, irrésistible. Écoute le silence bienfaisant qui suit mes paroles. Ce n'est pas un silence vide, c'est un silence plein de promesses, comme la terre qui repose avant de faire jaillir les fleurs au premier soleil. Ton heure a sonné pour briller, sans excuse, sans demander la permission à quiconque, sans baisser le ton pour ne pas déranger. Je t'embrasse avec la tendresse d'une sœur qui connaît le chemin, qui a trébuché sur les mêmes pierres et qui sait se relever. Que ta route soit douce, que tes nuits soient enfin réparatrices, peuplées de rêves de liberté et de vastes horizons, et que tes jours soient illuminés par la joie simple et immense d'être enfin toi-même, sans masque, sans armure et sans peur. Imagine chaque jour comme une page de parchemin vierge d'un grain soyeux. Tu tiens la plume, une plume légère faite d'une aile d'ange. Quel mot veux-tu écrire aujourd'hui? Pêche? Force? Douceur? Liberté? Ne laisse plus jamais la main d'un autre gribouiller sur ta page, raturer tes phrases ou critiquer ton écriture. Ton passé n'est pas une condamnation, c'est une bibliothèque d'expériences riches et complexes. Ton futur n'est pas écrit, il palpite sous tes doigts, il attend ton signal. Tu es une alchimiste, ma sœur. Tu as le pouvoir de transformer le plomb de tes souffrances, de tes larmes et de tes deuils en l'or pur de ta sagesse et de ta compassion. Sois fier de ta sensibilité, car c'est elle qui te permet de percevoir la beauté du monde, le frémissement d'une feuille, la musique du vent dans les pins, la nuance d'un coucher de soleil. C'est ton super pouvoir, ce qui te rend vibrante, vivante et infiniment précieuse. On a essayé de te faire croire que c'était une faiblesse, mais c'est ta plus grande force. Cesse ton antenne vers le divin. Prends le temps de respirer en conscience, là maintenant. Inspire la vie, cette énergie blanche qui descend du ciel, expire le passé, cette fumée grise qui s'en va. Inspire la confiance, expire le doute. Dans ce mouvement de va-et-vient, tu trouveras ton centre, ton point d'ancrage, ton phare. Tu es entouré d'une communauté d'âmes sœurs qui te comprennent sans que tu aies besoin de parler, qui ressentent tes silences et tes espoirs. La vie est une danse, parfois solitaire, parfois partagée. Si le partenaire avec qui tu dansais ne respectait pas ton rythme, s'il essayait de diriger chacun de tes pas, s'il écrasait tes pieds pour te punir, il est temps de changer de musique. Même si tu danses seul sous la pluie pour un temps, c'est là que tu apprendras les plus beaux mouvements, les plus libres, les plus sauvages. L'univers ne t'envoie jamais d'épreuves sans te donner au creux de tes mains la force nécessaire pour les transformer. Chaque défi que tu as relevé a musclé ton âme, a affiné ta vision. Fais-toi confiance comme tu ferais confiance à ton meilleur ami. Ton passé est un livre que tu peux maintenant ranger sur l'étagère la plus haute. Tu n'as plus besoin de le relire sans cesse pour comprendre ce qui s'est passé. Tu as compris. Aujourd'hui, tu ouvres un nouveau tome aux pages bordées d'or. Laisse la joie revenir par petites touches, comme des rayons de soleil perçant à travers les volets d'une maison longtemps restée close. Un café savouré en silence sur le balcon, le chant d'un oiseau qui semble s'adresser à toi, la douceur d'un vêtement en soie sur ta peau,
le parfum d'une bougie. Ces petits bonheurs sont les briques d'or de ta nouvelle citadelle inexpugnable. Tu es une créatrice puissante, ne l'oublie jamais. Par tes pensées, par tes intentions, par tes refus et par tes oui, tu modèles la réalité de ton monde intérieur. Choisis la paix, même quand tout gronde autour de toi. Tu as le droit inaliénable au bonheur, c'est ton héritage. Réclame-le, non pas avec agressivité, mais avec la certitude tranquille de celle qui sait enfin ce qu'elle mérite. Chaque fin, aussi douloureuse soit-elle, est le terreau fertile d'un nouveau commencement. Ce que tu as perdu, ou ce que tu as laissé partir avec courage, n'était qu'une étape nécessaire pour te mener ici, à cet instant précis de conscience, de force et de clarté. Tu es prête pour l'envol. Sens tes ailes se déployer, immenses et chatoyantes. Sois ton propre refuge, ton propre port d'attache. Crée en toi une chambre secrète, un sanctuaire où tu es en sécurité absolue, quelles que soient les tempêtes qui font rage à l'extérieur. Apprends l'art libérateur de pardonner. Non pas pour excuser les actes de l'autre, car l'inacceptable reste inacceptable. Non pas pour dire que ce qu'il a fait était bien, car cela ne l'était pas, mais pour briser la chaîne invisible qui te lie encore à lui par la colère et la rancœur. Pardonne pour toi, pour que ton cœur ne soit plus encombré par son venin, pour que ton sang soit pur. Et surtout, pardonne-toi à toi-même. Pardonne-toi d'avoir cru à ces mensonges, pardonne-toi d'avoir accepté l'inacceptable pendant si longtemps, pardonne-toi d'avoir douté de toi. Tu faisais de ton mieux avec les outils que tu avais à ce moment-là. Aujourd'hui, tu as de nouveaux outils, plus affûtés, plus brillants, plus efficaces. Aujourd'hui, tu es la gardienne de ton propre jardin. Tu décides qui a le droit d'y entrer, quelles fleurs tu veux arroser et quelles mauvaises herbes tu dois arracher sans hésitation. Laisse ton intuition, cette boussole dorée cachée dans ton plexus, te guider vers les personnes qui célèbrent ta présence plutôt que vers celles qui la tolèrent. Entoure-toi de ceux qui voient ta lumière et qui t'aident à l'amplifier. N'oublie jamais de remplir ta propre coupe en premier. On ne peut pas donner à boire aux autres si notre propre puits est à sec. Prends le temps de te nourrir de beauté, d'art, de nature, de silence. C'est ainsi que ta lumière restera vive, constante et chaleureuse. Tu es faite de poussière d'étoiles, une partie unique, irremplaçable et magnifique de ce vaste et mystérieux univers. La paix véritable n'est pas l'absence de bruit ou de problème. C'est le calme au milieu du chaos. C'est ce point zéro, ce centre immuable que tu es en train de cultiver avec amour. Sois reconnaissante pour chaque pas, même le plus petit, même celui qui te semble insignifiant. La gratitude est un aimant puissant qui attire encore plus de raisons d'être heureuse. Laisse la douceur envahir tes paroles envers toi-même, tes gestes quotidiens, tes pensées nocturnes. La douceur n'est pas une faiblesse, c'est la force suprême, celle qui désarme la haine, qui fait fondre les armures et qui guérit les cœurs les plus brisés. Tu es sur le point de découvrir en toi des talents cachés, des passions oubliées depuis l'enfance et une capacité de joie pure que tu n'imaginais plus possible. N'aie plus peur de l'inconnu. L'inconnu n'est pas un gouffre, c'est le lieu de tous les possibles, le berceau du renouveau, l'espace où la magie opère. Avance avec confiance, la tête haute, les épaules dégagées, éclairé par la lampe de ton cœur qui ne s'éteindra plus jamais. Tu as le pouvoir souverain de choisir ton destin, de dessiner ta propre carte du monde. Utilise ce pouvoir avec amour, discernement et bienveillance envers toi-même. Laisse le passé se dissoudre derrière toi comme la brume au lever du soleil sur une vallée. Tourne ton regard vers l'horizon, là où le ciel et la terre se rejoignent dans une promesse de clarté infinie. Tu es un être de lumière venu faire une expérience humaine avec ses ombres, ses défis et ses illuminations. Ne laisse pas les trahisons, les mensonges ou les déceptions te faire oublier ta nature divine. Garde ton cœur ouvert, car c'est là que la vie entre, mais entoure-le de limites saines, fermes et claires, car c'est par la limite que la sécurité et le respect demeurent. En te guérissant, en te relevant, en choisissant la vie, tu participes à la guérison du monde entier. Ton courage est un phare, une lueur d'espoir pour toutes les autres femmes qui sont encore dans l'obscurité, cherchant la sortie. La vie t'aime d'un amour inconditionnel, elle n'attend que ton signal, que ton oui intérieur, pour déverser ses bénédictions et ses synchronicités sur toi. Marche avec grâce, parle avec ta vérité, agis avec ton cœur. Ta place est parmi les étoiles,
mais tes pieds sont bien ancrés sur cette terre nourricière qui te soutient. Sens cette paix profonde qui s'installe maintenant dans chaque cellule de ton corps, dans chaque fibre de ton être. C'est ta véritable nature, ton état originel de splendeur. Tu es une bénédiction pour ce monde, ne l'oublie jamais. Ta simple présence, ton sourire retrouvé, la clarté de ton regard sont des cadeaux inestimables pour ceux qui t'entourent. Prends une immense inspiration, remplis tes poumons de cet air nouveau, pur et vivifiant, et sens la vie pétiller dans tes veines comme du champagne. Tu es enfin libre. Rien, absolument rien, ne peut arrêter une femme qui a décidé, une fois pour toutes, de s'aimer inconditionnellement et de se respecter. Notre lien d'âme demeure par-delà les mots, les distances et le temps. Va vers ta nouvelle vie avec un cœur léger, des mains prêtes à créer et des yeux remplis d'étoiles. Le monde t'attend avec toutes ses promesses tenues, ses surprises et ses beautés. Tu es une perle rare de l'univers et ton éclat est éternel, inaltérable. Que la paix soit avec toi aujourd'hui, demain et pour tous les jours à venir. N'oublie jamais que tu es digne de recevoir tout l'amour, tout le respect, toute l'abondance et toute la tendresse du monde. Embrasse ta destinée avec joie, avec gourmandise. La vie t'attend les bras grands ouverts, prête à fêter ton retour triomphal à la maison, vers toi-même. Respire et souris. Cette liberté retrouvée est le plus beau cadeau que tu puisses t'offrir et offrir à l'humanité. Une femme libre, consciente, aimante et souveraine guérit tout ce qu'elle touche autour d'elle, simplement par sa présence. Merci d'avoir partagé ce moment d'intimité, de vulnérabilité et de vérité avec moi. Ton courage m'inspire, ta force me touche au plus profond. Que l'univers te bénisse, qu'il guide chacun de tes pas, qu'il place sur ta route les bonnes personnes et qu'il garde ton cœur toujours dans la lumière. Tu es une étoile, brille sans crainte, sans retenue et sans pudeur. Tout est exactement à sa place. Tout est amour. Tout commence maintenant, dans la force de ton cœur retrouvé et de ta volonté de faire enveloppée de velours. Sois la femme que tu as toujours rêvé d'être. Elle n'est pas loin, elle n'est pas un mirage, elle est déjà là, juste sous la surface, prête à éclore totalement. Aujourd'hui, vous ne faites plus qu'une. Réalignée, puissante, sereine et radieuse. La plus belle histoire d'amour de ta vie commence enfin. Celle entre toi et toi-même. Une histoire qui ne finira jamais. Que cette clarté nouvelle t'accompagne dans chaque décision, chaque rencontre, chaque souffle. Tu n'es plus la victime des circonstances, du hasard ou du passé. Tu es l'architecte souveraine de ton futur radieux. Un futur rempli de rires authentiques qui font mal aux côtes, de relations saines basées sur l'échange et de respect mutuel. Le monde a un besoin immense de ta lumière spécifique, de ta couleur unique, alors ne la cache plus jamais sous le boisseau. Laisse-la rayonner pour toi-même d'abord, pour t'éclairer et pour les autres ensuite. Dans le silence de la nuit, quand le doute essaiera peut-être de revenir avec ses vieux démons, souviens-toi de cette chaleur, de cette tasse de thé, de ma voix et de la certitude absolue que tu es une partie vitale, précieuse et aimée du grand tout. Je te laisse avec cette paix profonde, inébranlable et douce. Qu'elle t'accompagne dans tes rêves les plus audacieux, qu'elle te donne la force de déplacer des montagnes et qu'elle t'accueille avec tendresse à chaque réveil. Tu es en sécurité, tu es protégé, tu es aimé, tu es libre. Tout est exactement comme cela doit être dans l'ordre parfait des choses. À bientôt sur les chemins ensoleillés de ta nouvelle existence, là où les fleurs ne fanent jamais. Que chaque pas que tu feras soit une danse de gratitude envers la vie qui t'a ramené à toi. Tu es la reine de ton royaume, la gardienne de ton feu sacré, la capitaine de ton âme. Vive la vie, vive ta liberté retrouvée et surtout, vive toi dans toute ta splendeur retrouvée. Que la douceur de ce moment reste gravée dans ta mémoire cellulaire, dans chaque atome de ton être. Tu as enfin trouvé le chemin de la maison, ce lieu intérieur sacré où personne ne peut te faire de mal, où la critique n'a pas de prise. Entre avec confiance, installe-toi confortablement, décore cet espace à ton goût et ne laisse plus jamais personne te faire croire, même un instant, que tu n'y as pas ta place ou que tu ne la mérites pas. La paix soit avec toi pour toujours et à jamais. Tu es une merveilleuse, une incroyable, une époustouflante création de l'univers. Embrasse ta vérité, vis ta passion avec ferveur et ne regarde plus en arrière que pour voir, avec un sourire fier, le chemin immense que tu as parcouru. Tout est bien,
Respire, souris. Tu es enfin arrivé à bon port. Merci d'être cette femme exceptionnelle que tu es. Que ton cœur soit ton seul et unique guide, ta boussole la plus sûre. Tu es à l'abri. Profite de chaque souffle, de chaque battement de cœur, de chaque seconde de cette liberté nouvelle. Va avec tout mon amour, car tout commence vraiment maintenant, dans cet instant de grâce absolue où tu as enfin décidé, avec une force tranquille, de te choisir. Chaque cellule de ton corps vibre maintenant à une fréquence plus haute, plus pure. Tu as transmuté la peur en courage, le doute en certitude, la tristesse en une joie calme et profonde. Regarde tes mains. Elles sont capables de créer des mondes, de soigner, de caresser, de bâtir. Regarde tes pieds. Ils sont capables de te porter vers les sommets les plus hauts, de traverser les déserts et de danser sur les rivages. Ton esprit est un ciel vaste, infini, où les pensées sombres ne font que passer comme des oiseaux migrateurs, sans laisser de traces durables. Tu as réappris à dire « je suis », et ces deux mots sont les piliers de ta nouvelle vie. Je suis libre, je suis entière, je suis lumière, je suis souveraine. Rappelle-toi que la guérison n'est pas une destination finale. C'est une manière merveilleuse de voyager, de découvrir de nouveaux paysages en soi. Il y aura des matins plus frais que d'autres, des jours de pluie. Mais tu sauras maintenant comment allumer ton propre feu intérieur pour te réchauffer. Tu as appris la leçon la plus précieuse. Ne plus donner les clés de ton bonheur, de ton humeur ou de ta valeur à quelqu'un qui ne sait pas quoi en faire ou pire, qui cherche à les perdre. Ces clés, elles sont maintenant solidement attachées à ta propre ceinture et elles ouvrent des portes magnifiques dont tu n'imaginais même pas l'existence il y a encore peu de temps. Des portes vers une créativité débordante, vers l'amitié véritable et sincère, vers une spiritualité incarnée, joyeuse et libre de tout dogme, quand tu marcheras dans la rue demain sans la terre ferme te soutenir à chaque pas. Elle connaît ton nom, elle connaît ton histoire, elle a recueilli tes larmes et elle est immensément fière de te voir marcher la tête haute. Les arbres te saluent sur ton passage, le vent te murmure des secrets d'éternité et de renouveau. Tu n'es plus séparé du monde par le voile gris de la souffrance et de l'oppression. Ce voile cesse déchiré pour laisser place à une vision claire, perçante et aimante. Tu vois désormais les gens tels qu'ils sont, avec leurs blessures, leurs masques et leurs jeux. Mais cela ne t'atteint plus personnellement, car tu sais qui tu es. Ton identité ne dépend plus du regard, de l'approbation ou de la critique de l'autre. Elle émane de ta propre source intérieure, inépuisable. Sois indulgente et pleine de gratitude envers ton passé. Il a été ton professeur le plus rude, le plus exigeant, mais il t'a enseigné la résilience, la compassion profonde pour toi et pour les autres, et la valeur inestimable de la paix de l'esprit. Chaque larme versée a été une goutte de pluie nécessaire pour faire grandir la fleur rare de ta sagesse. Aujourd'hui, cette fleur est en plein épanouissement, elle colore ta vie, et son parfum subtil inspire tous ceux qui ont la chance de croiser ton chemin. Tu es devenu une source d'eau vive dans le désert, un rappel vivant et vibrant que la transformation totale est possible pour quiconque ose regarder son ombre en face et choisir, envers et contre tout, la lumière. N'oublie jamais de célébrer cet essentiel. Célèbre tes petites victoires, un refus exprimé, une soirée calme. Célèbre ton immense courage, célèbre la vie qui coule en toi. Invite la joie à ta table chaque jour. Fais-lui une place d'honneur, même si ce n'est que pour quelques minutes de rire ou de contemplation. La joie est l'antidote le plus puissant, le plus radical au contrôle et à la manipulation. Une âme joyeuse est une âme que l'on ne peut plus enchaîner, car elle connaît sa propre valeur et sa propre liberté. Alors ris, chante à tue-tête, crée de tes mains, aime avec une intensité et une pureté nouvelles, car tu sais maintenant, au plus profond de ta chair, que la vie est un cadeau précieux, fragile et magnifique, qu'il faut chérir à chaque instant, à chaque souffle. Dans les moments de solitude, sache que cette solitude n'est pas un manque, mais un espace de liberté infinie, un luxe. C'est dans ce silence habité que tu peux enfin entendre les battements de cœur de l'univers et te sentir relié par des fils d'or à tout ce qui existe, du plus petit insecte à la plus lointaine galaxie. Tu es une note essentielle, unique et vibrante dans la grande symphonie de la vie.
Sans ta note, la musique du monde ne serait pas la même, elle serait incomplète. Alors joue ta partition avec audace, avec passion, avec une authenticité totale. Ne baisse plus jamais le volume de ton être pour ne pas déranger ceux qui ne savent pas ou ne veulent pas écouter. Joue fort, joue vrai, joue avec tout ton cœur. Que ton foyer soit désormais le reflet fidèle de ta nouvelle paix intérieure. Purifie ton espace, dégage ce qui ne te sert plus. Entoure-toi d'objets qui te racontent une histoire de beauté, de couleurs qui t'inspirent et t'apaisent, de plantes qui grandissent et s'épanouissent avec toi. Ton environnement est le miroir de ton état intérieur. Prends-en soin avec la même ferveur que tu prends soin de ton âme. Que chaque coin de ta maison respire la sérénité, la sécurité et la joie. Cesse ton territoire sacré, ton royaume de paix, et tu en es la seule et unique souveraine, juste et aimante. Je te laisse maintenant reprendre le cours de ta journée, mais sache, Sens, que cette connexion profonde que nous avons établie ne s'arrête pas à ces mots. Elle continue de vibrer en toi comme un écho permanent de force, de soutien et d'amour inconditionnel. Tu es prête pour cette nouvelle aventure, tu es forte de toutes tes expériences, tu es magnifique dans ta vérité retrouvée. Va, marche, cours, vole et vis ta vie avec toute l'ampleur, la générosité et la splendeur que tu mérites. Le monde t'attend, il a besoin de toi et il a hâte de voir tout ce que tu vas accomplir et tout l'amour que tu vas rayonner. Tout est bien, tout est parfait dans cet instant et tu es infiniment, éternellement aimé. Merci pour ce voyage sacré ensemble. Ce n'est pas une fin, c'est le plus beau, le plus pur des départs. Tout commence maintenant, dans la douceur et la puissance invincible de ton être retrouvé. La vie t'appartient enfin. Saisis-la à pleine main, avec un sourire aux lèvres et la paix dans le cœur.